Anchalik Mahila Samiti Atum Dima Hasao District DC Aphan Pinpur Alo Kelo. Towar ka hingno kachachak uniajok bangkli chelang si towar ka salam thurjok. Ingsam jinpen NRC ang dungkiti amen kapangdak. Kardom Pini prime time birta ke thana bang nilisami marvelous rong pharpi. Non arju ikta birta ang tonpe. Kedamtang pai ni phaing koira hiniarni umrong solong apiso phana penan apran karmudet alam kia puthak. Pini Kheroni Anchalik Mahila Samiti Atum Thurpaksi Chisong si Dima Hasao District Deputy Commissioner Aphan Panong si Pinpur Alo Pajerlo. Pinpur Alo along alang litum kijong atengki ruli sangma aphan apran karmudet adai kidowek apenan produce sangma aphan ajada towara hin pen pusitame pajoglong le deji aphan administration atum case diary mate charge sheet haihui piserak nangji lapen fast track court along ingsai nangji lapen karlitang ruli sangma achor aphan prabjen pen kangsai paso nangji pusi ki hangka chesong ahut DC aphan kapanong Pinpur Alo dayang muk police station OCR teng pajerlo ব্যক্তি জনক এই কালপিতক ফাঁসি দিব লাগে সেইটোহে আমাৰ এতিয়া ডিমান্ড হল আৰু প্ৰশাসনৰ ওচৰত আমি এটোৱে জনাও যে তেওঁ যাতে কোনো পথে উলাই আহিব নোৱাৰে আৰু তেওঁক ফাঁসি অৰ্ডাৰ দিয়ক তেতিয়াহে আমাৰ আত্মাই শান্তি পাব প্লাস ৰুলি সাংমা মিত্ৰ ৰিলি সাংমাৰ যিটো আত্মাই শান্তি পাব তেওঁ শাস্তি নোপোৱালৈকে আমি কোনেও শান্ত নাথাকিম Dipu Pensar Jip Kathar Karbi Anglong Live Dhansiri constituency ang kangarlo Dipu Dilai Sari Hajan Mate DDS atawar kahino akile kilit pigajok Upper Dilai along Rajib Teron Bharat Timung Harsing Ronghang Lapen Surenterang atum chelangsi tawar kasilam Thurnang Koklo Labangso DDS Road Laki Dipu Birla Upper Dilaji Lapen NH36 Rongplim Plam Kepladam atawar pi Bangso atawar kahino pigajok Upper Dilaji Asor ke claim kedam penangan kasiksak chitong nanglo ASDC Sarkar ke dohut semardet pen non puanta kasemarji aphan madu sarkar ta kelangpon abelang bangso atowar aphan PWD pen towar ke panabang phuta bangke thomdo bon tala tumta ningkan clip hobak dolo towar ke panpe puta pherang kyang no nangning dun Pini Keglong lo je DDS road Birola pen dilaya dak rong pemla madak towar ke no ke wak muni da tun kedam ke bang ke sung dupik kiso ne delivery case son ke pon ke wan siksak pik lasi longri ke chari atum tala hai nearest atum aphan bang ke lang pon nya polota pini lang lete pini non Keglong lo dak local atum si yola ha like wa ka doka beta lang li tum si ke mere moti kachi tiara pot alang tu mana churolo la si ning khelo je non la longri ke chari pon atu council ke chari pon atu lahai toar kedo ke begi selang pon je pat lahai kisung rong so ke sung hai ke dam ke bang kisung hai peng chi pejo pon je pat la si alang ni tu ma phanda chuning ri lo longri ke ja tum phanta la si la puson se li tum kar bi ke du ke la gara tum kisung si pejo gi polonte toar rong ro toar lang hai ke letum misen penetike letum kisung ke chepejong ne bino towar ka hino jok keso ka che ponje phan 108 le chohang seta bangwe gari ke dam ke bangta kisung la puson si radatum chingtang nang lo pusi radatum pen ningje pon jo pini Upper Dilaji 10 kilo long towar ke hino ajo jo keso ahuta ambulance ta lele ke punia phanta sung pik jola sinitum bangfli si towar ke bonailu government asort arab redeta jo nitum ke jo ke up down tum pen 10 taka 20 taka lason ke room si nitum paklem bom News Text Report Karbi Anglong Live Nilip MSC constituency angkang Chukihola Longdon Bongso tiso arong along pai ni pai thomke bra isiarni Karbi Anglong Autonomous Council MSC Pabitra rong piari dengpen Kai kimi sumsi computer kacharli ingpupon Bangso asai ke tengalong nona kai lake digital lapen teknologi kai pinak potsi lo charli le tek ser setame computer ahinta ke thekenang sot binong lasi bangso kai kimi sumsi computer along setame pregjam kacharli awar sailong ponji pusi ningje pon kangpu amayalong Green Farming Society President Biren Be GFS Kongchunbang John Rongphar
Principal Chukihula HS School Dr. Ranjit Ronghang Pendanglok ke ongdung ke thek kiriatum chitongdun. National Register of Citizens mate tihek pen NRC yang dung kitiamen kapang dagalong asamangkang pialong banglak krisir kebra suri trokra Bharat Chokra Phokebra Troksi atum amen plangdon dedet. Supreme Court alam toya tengpen pai ni phai thom kebra ACR ni asamangkang pialong kapadobom National Register of Citizens mate NRC ang dungkiti amen pangdak ponlo. Ada por phai kepensi labang so NRC ang dungkiti amen pangdak ponlo. Ang dungkiti amen kapangdak along asamangkang pi pang rumpet pen bang 3 crores 11 lakhs 21,004 atum amen klangdun lo. Lapen bang 19 lakhs 6,657 atum amen klangdun dedet. No namat ke ECCA district along ko ansi amen klangdun de ma puthak Assam State NRC Coordinator Pratik Hajela ahin pen pangdak toite lang pusi Karbi Anglong Life Perang Kiaphan Karbi Anglong DC Mukul Kumar Saikia nang pachinidun. Pini asamangkang pielong angdung iti pangdak so ateng pen jadi tum dakla dak pan chini phan wang lo tapi pini asamangkang long kitang dak pon ateng bulute 3 crores 11 lakhs 21,004 atum han ke amen klang kon lo lapen 19 lakhs 6,657 tumang ke amen klang nunde pusi pangdak pon la sombong asamangkang long kapre district do la sila district wise la pupak lang konji hubang ke state NRC state coordinator Pratik Hajila Hinpen pangdak ponong lang non mat ke poteng si dagli tum Karbenglong district diku kusna rahin ben tame non mat ke kladak nang pachini nelang kasi Kedamtang surini rak reponing kan jakhong chiklopensi Supreme Court ahukumat tengpen asamalong NRC asai ke claim kedam asai pangcheng ponlo lapel labang so asai ke claim along pangrumpet bang suri phokebra hini sai phusai khia tumaphan parlo ponlo NRC along pangrumpet bang 3 crores 30 lakhs 27,661 atum amen chejogdunsi kedamtang surini rak greener cap aningkan jakhong chiklo ni phai thom kep ani ke chengsi ang kungamen pangdak ponlo laso hut bang 2 crores 89 lakhs 83,677 atum NRC along amen klangdunlo lapen bang 36 lakhs 27,630 atum ki amen klangdun dedetlo laso phi claim and objection our side pidetapi kangkrung kangcha padosi ni pai thom kebra ACR ni NRC ang dung kiti amen pangdak ponlo. Camera person Sarjip Katharpen Digonto Teron Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta bangki lapan sikang tonilo domi thagme kardom.